Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, ine ni che. Brother, tumjeruhi. Eh? Ah, tuzaseruka muri che. Eh, Mutabe kwino. eh. Eh. At one. Ni zinga short time. The squad. Squad. Ngana hii. Gift. Muzinga umazingalira. Eh, Ndio naomba. tena Namzako. Namzako alikuwa. Ajabu basi. Oh, next time iko kwenu. Eh, ulicho? Adwan mzaebu. Oh, Adwan ndi mwina mzako. Mzinga tumeshort time. Check. 09. Mnakuna. Mna maijanga. Leo mna maijanga. Na 14. Na 14. Ye, ma parents. Ninao. Hawa zungara kuma parents. Oh. Okay. Ah, ndipo tengo kuna cheku chache chani. Eh, but nisi tiza chita nga basista wajagaye naye tiliko na baga tiliko na bagaya aje nga wamene mwabaonera eh naye niko na bagaye so sinzi wangati na bebe ngangati wangapangike bariko baje bari pa phone alo basista oh so manje bine bwa nzapangika so manje nisi kolani moto mwende kuri moto ja motoka eh kolani moto ja motoka eh ono takwera no muche takwera ni eh ni takwera okay. Umu ni mubaba ne nemfula ileloka nomba nobuwule obushiku nemfula efi ileloka namumona apana pamila apa palemoneka emfula eyi nomba natumitwale nga twamyebwa okutila ti ale obuwule bane nabwena kubupela kwena ni bane bushi kwena olwo ninsala timwachitegera fye mubuwule kwena eh? Ekutula emitwala muba muno okutira ti kanshi yatwamye bati abantu abaana fye abaana ono abakwifyalira nomba pamulandu n'ensala efirengere nomba abantu baetumpe mulivi ero ninshimuleti Zambia ni Christian nation ero naye bakadochi tupange nomba ulya mwaiche obe ukwete fye emyaka yakufyalwa 14 years obo baleya mukulalila pali fye kwacha eh pali fye kwacha epo bamulalila 60 kwacha short time tuwamfa bwino alaba ne mwila umfisha bwino abana fye bwino abana kashipantu murefu aya mule umfa bwino ati abana kashibale mitemwawe ikishinka kishinka abo abana fye abanono abo eh nokumona oleba mona alabane ukufunda abana tekubomfwisha bwino awe era omwana ng'olemufunda wilafa olemumfwisha bwino misitakomfwe abo abo munfula namo alakwena bakateeka twapapata eh? Naye mumwe bafye iki mwe batupeperera akutupeperere nokufikapo okutira limbi tuleumfwa eh? Abana fye abanono obukyende nomba apa ebwaisashala nomba enkito nomba bakateeka eh? Kwena ebwikashi abantu balaikalilamo abena Zambia. Te kubacaja awe alo ukutila ati limbi ine fwe tuli ba Lesa. Ah, tatuli ba Lesa. Ifintu fimo olo nebo nga ndelufyanya teti mundeke fye ndeluba, then mwandeka. Ninshi mulepanga mistake. So ifwe pa cishinka pena bane tulafwilapo. Eh. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.